Lainthok Sanamay Paibungo Achat Chataba Pumnamaki Mapu Viriba Kang the Bangam the Udava Amata Laitedo Nasi Haiba Koro Nongja Sida Karisu Kangjadraba Tolabana Sa Oiba Koina Nahaki Kuya Kada Kurumzari Nahak Tingakpi Sembibagi Mapuni Nasa Oiba Ikoina Lan Kiba Langja Kiba Kaya Lairabasu Apang Banasani Kanduna Ngakpiyu Nasa Oiba Ikoina Tunglam Chatkida Magta Taujaruba Hona Jaruba Kudingda Tauna Pangal Happy Duna Apa Yaipabata Ohenbiyu Haina Kurumzari Koi Mamang the Tokiba Koigi Day Lai Harau Bugi Matanga Koi Lai Kogoloraga Koi Lai Si Lai Shangtana Porapagi Matang Yogre Dui Lai Shangtana Porapajibu Koina among the Higaba Haina Kovi Haina Haikre Madugi Matunda Kogi Laimang the Yora Matunda Laimang the Pangtoka the Watorum Sinsi Kari Karino Havadu Tang Hajarake Laimang Yoro Matunda Maibana Iko Pumanung Dagi Laing Togi Amasung Maibina Laire Magi Lairom Hiri Lang Loktuna Pairaga Pamding Pam the Lairiba Lai Sing Adu Yonaba Kongkap Manana Taduna Santingan Hibading as Hagi Lai Sang Yoro Matunda Maibana Akoigi Lining Tog Yauba Aduga Maibina Laire Mayauba Layum Ani do Loktoga Hiri Lang do Loktoga Masai Kogi Lai Lairiba Adu Tamna Kongkap Masing Manana Santinganeva Maibana Hiri Lauraga Maibina Singba Mayamna Kunganeva Masibu Hiri Pan Bakaweva Adu Sanction Matamuda Kogi Maibana Kogi Hiri Haina Lauraga Maibina Singba Mayamna Kogi Kunganeva Masibu Quina Hiri Pan Bakaweva Hiri Panduna Janglakpana Lai Yorabada Maibana Pairiba Layomna Saduna Tamliba Lining Togi Quadoda Maibina Lairim Bida Sokani Masi Pangtokpana Saduna Tamliba Lai Singi Tawai Hable Haina Loguneva Huziki Lai Sindu Kayom Dagi Loktoga Maibana Lining Togi Maibina Lairemagi Anidu Kayomani du Pairamaga Nasagi Saduna Tamliba Lai Sangunung the Lairiba Lai Dugi Manaktam Sanchalaga Maibana Nasagi Sariba Lai Dugi Lining Togi Kayom the Sokaneva Nasagi Magi Layom Duna Aduga Maibina Lairemagi Koido the Sokaneva Sumai Toraga Nasagi Saduna Lairiba Lai Anidugi Tawai Happy Haina Loganeva Quina Mina Lai Tawai Hapamatunda Equigi Lai Haraubugi Torum Pangtokani Lai Haraubugi Torum Pangtokumatam Sideda Quigi Nong Magi Nong Mada Pangtopa Torum Singadu Kari Kari no Haibadomu Makada Tazarake Ayukta Pena Sakpana Lai Yakaiganeva Quigi Ayuhe Horopada Matamda Quigi Pena Sakpana Lai Yakaigani Yakaiba Loiraga Maibina Laimang Pamduna Laibau Senganeva Tungda Lai Luxangani Ayukta Togodaba Toram Paring Sinji Kaikeno Wahambada Maibana Lai Yakairani Yakaiba Lormatunda Maibina Laimang Pamduna Laibau Senganeva Aduga Tungdamu Lai Luxanganeva Nungtingi Matam Europada Maibina Laimang the Zagoi Okpas Hagani Masi Sadana Kanaguma Matana Zagoi Saba Hobiyaroi Amasung Sigi Tungda Lairoi Hanzaba Hidangna Piroi Suna Setlaga Lai Langani Masi Loiraga Maibana Singduna Piroi Suna Setpa Misina Pung Yauna Laibunda Santong Pangbada Hoi Lauganeva Nungtingi Matamdana Todiji Kaino Bahambada Maibina Zagoi Hana Saganeva Maibina Zagoi Sabadu Hodjini Mamanga Kanaguma Mi Matana Lai Zagoi Saba Hobiyativa Maibina Zagoi Saba Loira Matunda Kogi Lai Langani Lai Langbagi Torum Si Pangtopa Loira Matunda Maiba Maibina Singba Mayam Si Kogi Aduga Asagi Laiba Kogi Lai the Kogi Pirosuna Selaba Missing Puna Yaro Kogi Hoyamung Lauganeva
hoi lauba loiraga laibau la thaduna laibau jagoi chongani anoiron sakani ba adu ngasai khoi hoi lauba si loiraga laibau la amu thane ba laibau la thaba loira matung dai mu khoi laibau chongani ba anoiron sakani thoram singsi pangthoklaga lairen mathek chatlaga wakon sakani amasung laibungda harau mathoi kana sanariba laibung sangai manungda pusinganeba asumna lengsin khrabada penana phamang changduna nausungganeba khoi ngasagi laije khoigi hoi laurani hoi laubu lor matungda khoi laibau la thar matungda laibau chongganeba laibau chong matungda mu khoi anoiron haiba sigi saije sakani sigi thoram sing asi pangthokpa lor matungda khoigi lairen mathek chalaga wakon sakkaneba adu wakon sakpa lor matungda mu wakon sakani amasung laibungda harau mathoi kana sanariba laibung sangai manungda pusangane laidu wakon sakpa lor matungda khoigi ngasai laisang manungda mu pusangane ba asumna laiduna laisang manungda lengsin khraba matungda penana phamang changduna nausungane ba khoigi lau khoigi penana mu pena khonga laidu laisang manungda pusangra matungda khoigi laidu nausungane sumai tawdana mathang mathang nomagi thoram pareng sing ayuk ungthin sumaina chathara matungda khoigi lai loi numi sida mu khoigi lai harau ba loi ba numi pu khoina lai loi numi haina khangnei sigi numit asida laibau la loiraga khoigi laibau loiraga khoigi wakon thabagi isai sakkaneba aduga tangkhun huitok pakhang amasung tangkhul saram nurabi saba thoktuna pam yanba sanagani mathang ugri hangen khencho pausa saklaga tungda hiyan lon saktuna lai losanganeba khoigi lai oi numit haisi kaino khoigi lai harau bol loiba numit sibu khoina lai oi numit kaweba hariba lai oi numit sidai khoi tawduji ngasai thoram pareng mamangda khoigi ayuki oiba thoram khoigi lai ja kaiba adugum mayam mathang tor matungda ngasai khoigi lai baula lora matungda wakon thabagi sai sakkaneba silor matungda khoigi tangkhun saba khoigi amasung tangkhun sabi nurabi ani thoktuna khoigi pam yanbagi khoigi thoram pangthokaneba mathang da augri hangen chongba khoigi pausa saklaga haibo lai thoram sing asi loisanganeba matang asida muk laiji sigi loisalap matang asidaida khoi konyai thaganeba tawgadaba thoram pareng pumnam pangthoklagba tungda khundal lekaida akaiba thoktanaba maibina saroi khanganeba ngasai hariba konyai thabung ngasai hariba thoram pareng mayam asi lor matungda khoi lekai aduda khulduda awa ana atagi adugumba kudung thiba kaya thoktanaba maibina saroi khanganeba sumai tawdana lai harau bagi thoram pareng asi loisalleb adubu masai khogi lai harau bagi thoram pareng asing asida palingriba khogi laibau la thaba khogi lairen mathek adagi khogi augri hangen chongba adagi hariba sigi jagoi mayam sina thaining isi karino sigi nunggi oiba wangulon si karino haibadu tongan ba wangulon layeb mamangda panjakhiba khoi mamangda tawkhibada khoigi lai harauba si khoigi maitegi yamna wangulon wangba manungda athra yamna senba kumai amani haina khoi mamangda su haijakre hairiba adugumba athra yamna chenba adugumba khoigi lai haraubugi nunggi oiba masak sing asi ngasai hairiba sida palliba thoram paring sing asidi yauriba khoigi jagoi hairiba sigi mayam sidaida phangani ahambada khoi amani maru oiba amani sing amani lokhacharake ngasai khoigi laibau la thaba ade khoigi laibau haibsi kaino laibau haibsi khoigi lon kaino torokoi matungina laibau haibani adu ahambada khoigi laipau haibani laipau haibsi karino madudi laipau haibadi apau minna uba lai haibani minna uba lai haibadi yoi mayai taudalaba lailen tauloi lai koiloi ayengba wangba ningthau panchumban numit kauba laibu laibu koeba khoigi minna uba laibu koeba aduga minna uba lai haije kaino ngasai sidaida hoi mayai taudalaba haiba simayam sina mai sai tharina duga laibu hariba sigi lai si kaino khoigi minna uba ngamba khoigi numit kauba lai jine khoina laibu harisi maram aduna laibu la aduna numit ki saktam ne khung saigi khoi lai haro matam na khoi laibau la thagani na hari bang sai khoi gi thata pan ki badu laibau la haisina kari ta ino khoi gi numit ki saktam ta ibne aduga laibau saktam lauriba la adugi mathakta
langthai lang matun ahumna leihun tamliba aduna mangang luwang khuman kowa matam ahumgi masakne adu ngasai khoi laibogla tha matamda thariba la adugi mathakta khoi langthai matun ahum hapkaneba adugi matun ahum duna haining isina ta isina kainobu mangang luwang khuman haiba si masak ahum je taine matam ahum se asumna taibang pan haiba si humni gi taibang ni haiba takdiba ngasai khoi mangang luwang khuman je khoi matam ahungi matam taini mangang na ayuk luwang na khoi nungthin gi matam khuman na numidangi matam taini smai tawdana khoi taibang pan haiba si humni gi taibang hani haiba takliba humni gi taibang haiba di pokpagi nongma hingbagi nongma siba haiba nongma sigi humni sigi taibang ni haiba du taiba laibau haiba si karino hai khra matun ne khoi laibau jagoi haiba sina karino haiba dane laibau jagoi haiba si karino madudi malem leimana numit pu koibabu laibau jagoi kaweba jagoi haibadi matam kawba laibu chak kaweba khoigi jagoi haije kaino khoigi chak haibase chak haibasi kaino khoigi matam kawba lai sibo khoina chak kaweba sigi chak kawba jagoda malem leimana koi maram aduna malem leimana chak pu koi haibagi jagoi kawone aduga malem leimana numit pu koiba matamda masa leina koiba khoi ngasai laibau hasi kaino haiba jagoi hai grand numit kawba lai sibo khoina laibau ne haiba aduga jagoi haisina kaino bo khoigi malem leimana ngasai gi numit kawba lai dubu madu leibu dubu khoina magi akoibada koiba dubu adubu khoina jagoi kaweba aduga malem leimana numit pu koiba matamda masa leina koiba malem leimana leina koiba khongthang amasung sathek aduna jagoi khuthe koiba ngasai malem leimana khoigi laibau koiba matamda masa leina chakkaneba adugumba leina chapagi khuthek adubana khoina jagoi khuthe koiba jagoi asibu malem leiman chakpu koibagi sathengni haiduna leiman jagoi koiba ngasai laibau jagoi asibu malem leimana khoigi laibau jagoi sida leina koibagi jagoi ni haiduna leima jagoi haina su kowe aduga hujige khoigi laibau jagoi saba matamda jagoi khuthe ahum subada jagoi sabi singna masa amumu leithok leina sai masai khoigi laibau jagoi si sa matamda jagoi sariba singduna khoigi jagoi khuthe ahum subada masado amumu leithokaneba masina taklibadi mangang luwang khuman kawba matam ahumna khongthangbi malem leimana masa amuktang pumlei leibada nongma kawbu oibu takleba thina taije kaidobu ngasai khoigi jagoi sat khuthe ahum subada masa amumu leithoisin taise kainobu khoigi mangang luwang khuman sigi matam ahum sina nongma kawbugi khoigi punsigi nongma kawgi haibase nongma oi haibase sina taine mitai lai harauba haiba asi wangulon amadi kanglon animak sumlap pakumhaini mamang na suhai gre khoigi mitai lai harauba si wangulon yamna wangba adumba athra yamna senba kumhai amani aduga laibau koidingai manungda maibina asumna haiba laining thau manai lairembi sa manai sa laiga chonga amadi thanga mapa ya tause haina khoigi maibina khoigi ngasai jagoi sa matamda khoigi maibina laweba laining thau manai lai ningthau manai lairembi singi manai sa laiga chonga amadi thanga mapa ya tause haina adu sina harisina muksina ta isina karino bu madudi khubak namata khuba yati makhol thokte khubak nama phu namatang khuba matamda adu ani khuram matamda khuba ani khuram matumda makhon thoine sina haining se kaino bu taibang pan haiba asi namata no oiba yati ani gi taibang pan ni haiba phungdo liba sina haining se kaino bu khoi khubak namata khuba da haudaba dumaina taibang pan ba ma sema matamda nama khatana semba yati ani gi taibang ni ani pullaga sembane madudi laba amom nupa nupi amasung papi hairiba asibu taibang pan kowe asumna sada nauda duna taibang pal
ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯌꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯏꯅꯦ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯒ ꯆꯣꯡꯒ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯡꯒ ꯃꯄꯥ ꯌꯥ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣꯕꯨ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯝꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤना ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯥꯄꯤ ꯂꯥꯕ ꯑꯃꯣꯝ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯁꯦꯝꯈꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯧ ꯖꯒꯣꯏ ꯈꯨꯊꯦꯛ 64ꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯋꯥꯡꯒꯣꯟ ꯁꯪ ꯆꯪꯂꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯌꯥꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯜꯂꯦ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯤꯕꯨꯛꯅꯨꯡꯗ ꯂꯣꯏꯗꯥꯝ ꯊꯥꯕꯨꯝ 10 ꯁꯨꯔꯕꯗ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯂꯝꯖꯥꯎ ꯐꯥꯎꯔꯦ ꯏꯔꯨ ꯁꯥꯗꯦꯡꯂꯦ ꯅꯋꯥ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯁꯥꯂꯦꯞ ꯐꯥꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯂꯥꯏꯕꯧ ꯈꯨꯊꯦꯛ 365 ꯁꯨꯔꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯛꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯧ ꯖꯒꯣꯏ ꯈꯨꯊꯦꯛꯁꯤ 64 ꯁꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕꯃꯇꯝꯗ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯊꯦꯛ 3 ꯁꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯁꯥꯏ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯊꯣꯛꯏꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯀꯧꯕ ꯃꯇꯝ ꯇꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦꯕ ꯁꯤꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯀꯧꯕ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ 3 ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯁꯤꯒꯤ ꯁꯥꯊꯦꯛꯁꯤ 64 ꯁꯨꯕ ꯃꯇꯝ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝꯕ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯄꯤꯕꯨꯛꯅꯨꯡꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯕꯒꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝꯕꯁꯤ ꯍꯧꯔꯛꯀꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯋꯥ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯒ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯄꯤꯕꯨꯛꯅꯨꯡꯗ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯁꯥꯔꯦꯞ ꯇꯥꯟꯕ ꯐꯥꯎꯕꯁꯤꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯊꯦꯛꯇꯨ 365 ꯆꯪꯒꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯅꯋꯥꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ मागी सारे फाब फावबदा अदुगी हुजिगी खुथेक 365 चंगेब सिना हाइनिंगसे कइनोबु खोइ ngसाइ मखोइना खंगनर मतुंगिना खोइगी साइंस की मतुंगिना सु खोइगी अंगांग अमा खोइगी उना मतमदा खोइगी मैतैगी दसु खोइगी था 23 चंगे हायब मपादा था अनि ममादा था 10 सिनेबो ngसाइ सिदा हाइनिंगसे कइनोबु ngसाइगी जगोई खुतेक्तु 64 सुबा मतमदगी साबा हरपुदना मथंग मथंग साबा हरागा चही अमा फाबा जगोई खुतेक हाइबदी 365 सिगी सुरपु मतमजिदैदा अंगांग अमगी साथेक मपुंग फाबा सक्तमदु साबा लोइगनेबो असाइ नवा अमा मितम लाकपदा जगोई खुतेक 64 चंगी अदुगा नवाना सारे फावबदा जगोई खुतेक 365 चंगी मसीना ताकलेबदी पाक चाउबा मालेम असिगा पिकलबा कयात असिगा चार मानै मरम अदुना मालेम लैमना मसा लैबदा मितै पुंग निपानना युथक अमा युथक निपानना नत्रगा मितै पुंग 69 नोम ओयबा ngसाइ सिना हाइनजे कइनो ngसाइ नवा अमा मितम लाकपदा जगोई खुथेक 64 चंगेब अदुगा नवा दुना सारे फा मतमदना जगोई खुथेक 365 चंगेब सिना ताकलिसे कइनो मालेमगी पाक चाउबसिगा पिकलबा कया असिगा चार मानै हाबने ngसाइ अखोइगी मालेम लैमाइदा अखोइगी ngसाइगी पृथ्वी अखोइगी नुमित पृथ्वीना कोय मतमदा अखोइगी नुमित 3 कइनो चंगी हाइबा दुमाइना अखो ngसाइगी अंगांग सि साबा मतमदा सिगी हुजिकी जगोई खुथेक 365 चंगेब सिना हाइनिंगसे कइनो अखोइगी पाक चाउबा मालेम सिगा अखोइगी पिकलबा कयात असिगा चार मानै अमतनी हाइबदुने अमना मालेम लैमना नुमितपु अमु कोइबा थुंगबदा नुमित 365 नि चंगी सही अमा चंगी अदुगा नवाना सारे फादुना ताइबंग लमजाउ फरकपदसु नुमित 365 नि चंगेबा अदुना लाइबौ जगोई खुथेक 365 सुरिबने ngसाइगी यंग मालेम लैमना ngसाइगी नुमित हाइबदी अखोइगी लाइबौ हाइबदी अखोइगी नुमित कौबा लाइदुने हाइग्रे अदुगी मालेम लैमना नुमित कौबा लाइसी लैबा मतमदा नुमित 365 नि चंगेबा अदुमाइ तौदना अंगांग नवा अंगांग अमना सारे फादुना ताइबंग लमजाउ फरकपदा सिगी नुमित 365 नि चंगेबा सिना मरम अदुना ngसाइगी लाइबौ जगोई सा मतमदा लाइबौ जगोई खुथेकसे 365 लै ngसाइगी अखोइगी लाई हराउबदा माइबीना सारिबा अदगी मयामना सारिबा अखोइगी सिगी लाइबौ जगोइजिदा खुथेक 365 लैबा हाइरिबा सिगी खुथेक साथेक खुथेक अमम सिगी नुंगी ओइबा वाहनथोक लैबा अंगांग सेमबा साबा हरकपा हाइरिबा सिगी मयामसे ngसाइगी जगोइ साथेक तुदा लोइनमक यावगनि सिनानि अखोइना मितै लाई हराउबसी अखोइगी वांगलोन यामना वांगबा अदुगुम कुमै अमनि काउथोकपा फत्ते अदुगा हाइरिबा लाई हराउबसी अखोइना मांगखिदनबा अखोइ पुन्ना होनगदबनिना मयामना हाइनरसि
ताइबंग मी हाइबा अखोई असे पुंग हुम्फु निपान हुम्फुगा मरीना साब नोम कौबा लाइदा ताइबंग मिरेन तम्मी असुम तौना ताइबंग मिरेन मपुंग लाकपा ओइबगी कया नुंगदा पा महै ओइदुना लोइदाम थाबुम अनि पादा नौ पुरे पलेम पिबुक नुंगदा लोइदाम थाबुम तरा नौ पुरे पुन्ना नुमित चहुमगु हुम्फु मंगानी नौ पुरे मसिबु खंगनबा लाइबौ खुथेक हुम्फुगा मरी अमदी चहुमगु हुम्फु मंगा सारिबनेबा ngसाइगी ममांगदा अमुसु पनग्रसिदा अमुसु हंजले मोइन ngसाइगी पुलप संजलगा पुंजलगा ngसाइगी अंगांग मितम लाको मतमदा जगोई खुथेक हुम्फुगा मरी अदुगा अंगांग अदु पुन्ना सारे फावबदा खोइगी खुथेक चहुमगु हुम्फु मंगा सिना पुलप पुल्लगा खोइगी अंगांग नवा अमा ओइरकपनेबा मरम अदुना लाइबौ खुथेक सिना नोंग लाइबौ खुथेक हुम्फुगा मरीना नोंगमो ओइबा मतमबु ताकले लाइबौ खुथेक खोइगी चहुमगा हुम्फु मंगाना चही कौबा मतमबु ताकलेबा अदुदगिदी खुंदा लैतारे युम कै सारे फिसालोन सारे अमदी लौ सिंगुरे मसिना मितै हाइबा फुरुप असि लैबाक मचा ताबा ओइबा फुरुप अमनी हाइबा ताकलीबा सिना हाइसे कैनो बुंसाइगी खोइगी लाइ हराउबदा सारिबा खुथेक असि चम चमना साबा नतीबा खोइगी ताइबंग अमा ओइरकपगी अदुगुम्बा ओइरकपगी फिबम सिंगदु अदुगुम्बा मयाम अदु मयेक सेंगना ताकपा अदुगुम्बा खोइगी जगोई खुथेक ngaktaneba adumai tawdana khoigi nawa ama sabu lor matungda mapung marai phara matungda khunda laita duna yum kai saduna khoigi pisalon sa tawraga khoigi mi ama oina khoigi mitei phuruk oina hinglakhiba se asumai tawdana hinglakibagi kamai tawraga khoi mitei phuruk asi lakhibagi kamai tawraga mitei phuruk ase hinglakiba no haibado khoigi lai harauba sida mayek sengna takli